Nyob zoo kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus, cov niam cov txiv yom, hnub no ces rov qab los ntsib nej dua na. Hnub no ces kuj yog ib hnub uas zoo kawg nkaus yom, rov qab tau los ntsib nej nyob rau hauv YouTube no. Muaj peb lus xav los hais rau nej los yog los nrog nej tham yom. Ib ntus no nej ua dab tsi lawm xwb os cov phooj ywg? Kuv ces tsis paub yuav ua dab tsi na, ib ntus no tsuas yog tias los nyob los txiav taws li nej pom ntawd tag ces tsis paub ua dab tsi lawm, nyob paj ntaub tej ntawd xwb. Ces niaj hnub los ntsib nej li no xwb na yom. Tsis paub yuav ua yam twg thiaj zoo, tsuas tau los ntsib nej li no xwb na cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Mej txhia viv ncaus na yom, lawv kuj xav paub txog kuv lub neej thiab, lawv kuj xav xav pom kuv lub tsev los tej ntawd yom. Kuv lub tsev ces yog lub nej pom no na, lub nej pom no yog kuv lub tsev os. Kuv nyob lub tsev uas kas xim xov nraub no xwb os, lub neej tseem txom txom nyem, tseem nyob rau yav ntuj qub qab xwb na yom. Rau qhov tias kuv tsis muaj nus lawm ces kuv tus nus xiam lawm ces ib yog tias txom txom nyem kawg nkaus li, tsis muaj tus los pab ua qhov hnyav na yom. Ces qhov sib qhov hnyav yeej yog tso rau kuv xwb na, rau qhov tias kuv cov niam laus los yuav txiv tag lawm thiab ces kuv yog tus hlob ntawm peb cov me nyuam xwb yom. Ces kuv thiab kuv niam ob leeg khwv rau cov yau noj ne, kuv txiv mob mob ces kuv txiv twb ua tsis tau noj lawm thiab. Ces muaj peb tug viv ncaus yom, lawv pom kuv ua quaj rau hauv TikTok na yom, ces lawv kuj xav paub txog kuv lub neej thiab. Tab sis mas kuv kuj tsis muaj sij hawm los qhia ces hnub no kuv kuj yuav los piav ob peb lo lus los yog hais tias los hais txog me ntsis ntawm kuv lub neej rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus tau paub yom. Ho kuv lub neej qhov kuv quaj quaj ntawd nws tsuas yog hais tias npem tias kuv tsis muaj tus nus los pab kuv ev lub nra hnyav los kuv yuav tau ev ua qhov hnyav qhov sib los tso tag nrho rau kuv, kuv tsis muaj tus nus los pab, txom txom nyem lwj lwj siab ntsis li os cov phooj ywg. Nej puas paub hais tias lub me neej no mas tsaus ntuj nti tsis muaj ib hnub yuav kaj rau yus li. Tau yus pheej kho siab tas li los vim yog tsis muaj tus nus los pab yus. Sim neej no yog tias txawm hais tias khwv npaum cas los yog yus muaj tus nus lawm ces lub nra hnyav yus yeej tsis tau ris na yom. Ho yus tsis muaj tus nus lawm ces lub nra hnyav lub nra sib los yus tau ev tag nrho, lub loj lub me los yus tau sim tag nrho saum lub nraub qaum na. Peb ua neeg nyob no ib leeg mej txog kev nyuaj siab, sim me neej no tu siab tshaj plaws li os cov me phooj ywg. Lam los ua neeg xwb tu siab tshaj plaws nyob rau tiam no li os. Yus tsis muaj tus nus pab yus txog ib chim tsiab peb caug no, yus pom luag nim muaj nus, luag nus nim muab nyiaj rau luag mus qaum paj qaum nruas los lom zem, ho yus ces tsis muaj ib tug nus nyob qhov twg, yus los ces ib kis rau yus hais tias, me muam, qhov nyiaj no kuv muab rau koj, muab rau koj mus lom zem os, yeej tsis muaj ib tug nus yuav cev qhov nyiaj rau yus li. Yus xeem ntawv los tsis muaj nus muab nyiaj rau yus, yus tu tu siab. Txog peb caug los yus quaj ib zaug, xeem ntawv los quaj ib zaug, kawm ntawv los quaj ib zaug, sim me neej no tu siab tiag tiag li os cov me phooj ywg. Yus lub niag neej ces khuam ntab khuam ntuv xwb os. Kuv txiv ces kuv txiv mob mob, kuv txiv twb pab tsis tau kuv niam peb ua noj thiab. Kuv cov noob los tseem me me ces yeej yog kuv thiab kuv niam ob leeg ua rau cov yau noj xwb os. Tu tu siab tshaj plaws li os. Tsis xav piav lub neej li na, piav lub neej ces lub kua muag nrog tas li xwb os. Kuv qhia rau nej os cov me phooj ywg, peb ua neeg nyob no xav yug tsis tau. Sim me neej no yus nim yug los rau tsev neeg txom nyem mas tu siab tiag tiag li os cov me phooj ywg. Txij thaum kuv hais rau nej tias txij thaum kuv tus nus xiam tag nrho, ces peb lub neej nyob khuam ntab khuam ntuv, tsis muaj tus coj, tsis muaj tus khwv. Kuv txiv los kuv txiv muaj muaj mob, kuv txiv twb pab tsis tau kuv niam wb ua noj. Lub sij hawm ntawd los kuv tus niam laus mus yuav txiv lawm thiab. Ces tseg kuv ob tug noob me me, ib tug ces muaj 1 xyoos, ib tug ces muaj 2 hlis xwb. Ces thaum ntawd los lub sij hawm ntawd kuv txiv los muaj muaj mob thiab kuv niam los tseem los tu me nyuam mos mos li ntawd thiab ces kuv niam tsis tau tes. Ho kuv los kuv thaum ntawd kuv hnub nyoog tab tom muaj li 10 xyoo na thaum ntawd na. Ces kuv los tseem me me thiab pab tsis tau kuv txiv thiab. Ces lam nrog kuv txiv mus luaj teb xwb os, twb luaj tsis tau ntoo, twb tug ntoo loj loj twb ntov tsis tau. Es yus txiv hais rau yus hais tias, me ntxhais, tus ntoo koj loj loj koj ntov tsis tau ces koj thob cov me me xwb. Cov loj loj ces txiv mam li luaj, yog hais tias txiv, kuv nrog koj ntov thiab os, wb ob leeg ntov, es wb ntov cov loj loj tag wb mam ntov cov me os. Yus txiv hais tias me nai, koj me me koj twb ua tsis tau ces koj ntov cov me me xwb es txiv mam ua cov loj loj ko. Los yus lub siab nim tsis kheev, yus tias txiv, kuv ua tau kawg os. Yus nim rau rau siab nrog yus txiv luaj teb los xyov yog cas. Yus me me ces yus twb tsis muaj ib lub zog, txawm yus rau siab mus cas los yeej tsis qig. Yus nim ncig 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 hauv paus ntoo du tag, los tsob ntoo twb tsis vau es yus txiv twb ntov tag ib ob tug vau los yus twb ntov tsis tau tag yus tus. Es yus txiv nim hais rau yus tias me ntxhais, koj me me koj tsis muaj zog es koj ntov cov me me xwb mog. Yus nim hlub hlub yus txiv tsis txawj tag mas yus nim quaj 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 chim chim yus siab hais tias ua li cas yus nim tsis loj tsuag tsuag es yuav pab yus niam yus txiv ua noj. Yog li ntawd, yus xav ntau yam tshaj plaws, yus tu siab tshaj plaws yog yus tus kheej. Muaj qee zaum ces yus chim chim siab, yus nim xav hais tias ua cas yus tsis muaj ib tug nus los pab yus niam yus txiv ua noj, es yus los yug ib tug ntxhais xwb, yus lub niag zog tab tab yus twb pab tsis tau. Ces los rau tam sim no, kuv lub neej kuv twb muaj 16 xyoo lawm los kuv lub neej tsis hloov pauv, yeej tseem nyob li qhov qub, yeej txom nyem kawg nkaus li na tam sim no. Tam sim no ces kuv txiv ho ua tsis tau noj lawm, ces kuv ob tug noob ho loj lawm, kuv niam wb ho ua, tab sis mas sim neej no cov me phooj ywg, Sab kawg na cov phooj ywg, fws tawm cuag no xwb na, nej ntsia seb. Sab heev li os, nqhis dej thiab twb tsis ntim dej tuaj thiab. Fws mas tawm cuag no na, txiav qais na. Txiav lawm ob peb yam nyob no na.